Lub no nyob xwb, nyob xwb. Pom no caum xov tooj yom. Vivo Y, Y10 S, Y10 yom. Pom no caum. Ces ua tsi thiab no nyob xwb ces pom no caum. Ob lub no na, no yom, 12 thiab Y81. Ob ntu los nag tsis paub ua tsi ces no nyob pom no caum xwb. Twb nyob no los saib thiab yom. U44. Teej nyuaj kawg na. Tsis yooj yim kiag na yom. Pem lab yom. No yog ob lub. Y10 S. Tus no qhib na. Leej twg tsis tau kho nab caum xov tooj dua ces saib na yom. Kho nab caum xov tooj. Lub xov tooj nej siv ces zoo no xwb na. Ces cov Vivo ces nws zoo no yom, sab hauv. Saib kuv tab tom qhib, qhib yam pom nab caum. Yam xov tooj kim kim es sab hauv zoo cas zoo li no xwb na, zoo li qhov nej pom, tsis muaj tsis zoo li yom. No xwb yom. Qhov nej pom no, no muab coj mus uv nab cua no, lub saum no thiab yom. No yog lub vais pem neej, nab cua no. Nab cua tuag ib yam nkaus. Kub kub ces dws no yom. Cov sab hauv zoo no, tsis tau tua fais li yom. No yom, cov xeem ciaj hauv tuaj ciaj no, ces qhov nej pom xeem nab cua tseem ciaj yom. Li npawg. Li npawg tawm yom. Hnub no lawv twb kho ib zaug, twb kho ib zaug thiaj li zoo no. Qhov nej pom no yom. Hnub no lawv twb hle lawv tsis ntsuab tus no lawm na, tsis muaj lawm na. Dej no txoj xais puaj pim pawj yom. No yog xais bas tas li na no. Koj nej yuav pauv ces nej yuav tsum hle dej txoj xais no ntej yom. No yom, qhov no yog lub bas tas li. Ces dej qhov no los yom. Txoj no xais nab cua. Qhov nej pom no qhov dej no yom. Tom qab ntawd ces mam hle nab cua tawm. Lub nab cua no lawv twb kho ib zaug yom. Kho ib zaug lawm. Tiam sis no kuv yuav muab nab cua siab ntsuab rau. Tab sis mas kho cua mas nws nyuab yom. Tsuas muab cov khib nyiab no tshem tawm tas tas na, khib nyiab tej tau. Muab khib nyiab ntau, tau npis los tshum no. Tshum kom cov kaus nyob rau ob sab no yom, nws mus kom tas. Nws muaj ib co kaus no yom. Tham qhov txog cov kaus no kom tas. Tau siv phab nyas yom. Tau phab nyas ua. Kuv tsis tau phab nyas no yom. Tshuav lab cua kho lab cua kom zoo. Rau qhov tias lawv kho ib zaug ces muaj 10 lo yom, muaj ib co 10 lo, lawv lo ib co 10 na. Rau qhov coj tuaj loov dua tsuas tawg. So zoo no yom. Zoo na, cov mus no cua los tab sis mas lub saum no tau yom. Xaiv pas tas li yam yom. Tau yam dawg. Pas tas li na. Xaiv pas tas li no. No yog Vivo Y12 yom. Dai tau no. Tau dai na cua, tes na cua. ແລ້ວເຈົ້າ. ໜ້ອຍອີຫຍາແທ້ຫຍາ. ຕົວມົດເຈົ້າ ຂີ້ເຫຍື້ອອອກຊັ້ນຕົວ ແລ້ວກໍຫູແຫ້ງນີ້ເທລີ ລໍນາຈົດເຕົາຢາ. Ces khov no ntej no twb muab tshiav tau zoo yom. Tau zoo heev na. Na cua yom. Los kuaj siab ntsuav los tsis tau dhau na. Ok yom. Tau zoo lawm. Zoo ces lawv li no yom. Yuav rov qab dhau no. Cham yom. ເປີດດຽວ. Có ê, mua hò. Chồng ê, u nhiếp bánh đó. Mà đi hay là. Tỏi bây giờ. ນະ. ຕົວນີ້ເຂົາບໍ່ໃສ່ຕົວນີ້ມາ ຖ້າໂອເຄແລ້ວມີແຕ່ໃສ່ນະ ໃສ່ເຂົ້າໄປ. ຕິດເກົາໃສ່. ເກົາ B700. ເທົ່າໄລຈະຊ່ວຍຍ່າງປານະ. ຈະໄລ່ຕາຢາກ ມັນຕຽນເນາະ ເນາະ. ລະຫັດໂຈເທົ່າໃດກໍ? ນະ ໄດ້ນະ. ຄືນ້ອຍໆນີ້ຂາຍໜ່ວຍເທົ່າໃດ? ອັນນີ້ອະ ອັນນີ້ 450. ໂອເຄ. ມີແຕ່ນີ້ຕ່າງຄືກັນ ລາຄາຖືກກວ່າໝົດເລີຍ 250,000. The Bluetooth device is ready to pair. ຕົວນີ້ນະ ຕໍ່ໄປຕົວນີ້ ຍັງອີກເຄື່ອງໜຶ່ງ. The Bluetooth device is connected successfully. ຈໍຕົວນີ້ເປັນຈໍລຸ້ນດີແລ້ວນະ. ສາມຊັ້ນ. ຕົວນີ້ໄດ້ແລ້ວເນາະ ໃສ່ໆ. 来这工太多了。 ຕົວນີ້ຍັງບໍ່ທັນ